Hairang Lairang Channel na mayamgidamakta pujarakli. Posangban lamnganbigi kuida phungawari mitrangi phi. Mathai-thai na mamangayda kul amagi chidayda laiba khangpok sangmacha amada yaibi kaubi hanubi ama naitum suraga charaga lairami. Mahak nungti numit khudingi chingyada chatuna makhal makha kayagi hailai hektuna madu mahakna kaithelda hek yolami. Nong magi numit amada uthaktagi chaina kanduna hainau amunba heklingaigi matamda nong thakta langza amana chenduna purakpa phi ama thadaramlaga langza adudi adumak paikri. Phi adu mahakna khunjinbaga langza aduna paiduna chatkiba maikei aduda yengduna lehore. Marak thatna Game bu yamna pamjana sanabiba singi oina app ama pudun lakjari Rummy Circle. Rummy Circle ase amazing offer and reward kaya galoina na offer lai. Rummy Circle ase safe oiba 100% legal oiba gaming app amani. Masi sanaraga lain na paisa tanbi yai. Rummy Circle ase safe and secure oiba 1 crore active player hena sanaraba app amani. Adom na hanadagi Rummy sanabase habiba taragadi yamna lain na paisa tanbi yai. Adubu haitaba taragasu practice game da hana sanaraga Kona hairakanda adum sanaraga paisa tanbasu yai. Rummy Circle asi yamna safe oiba e-pay, deposit, Paytm, PhonePe, credit or debit card anytime deposit tawba yaraba game amani. Aduga aham oina deposit tawbada ₹2000 phawbagi welcome bonus ki senpham su phangbigani. Rummy Circle asi yamna laina smooth oina mobile da adum sanarasu yai. Screen da hazik ubiriba sumna. Mayamda description asida pizzaga link asida changbiraga sign up tawbiba taragadi welcome bonus oina 2000 sungsoi soidana phangbigani aduna Rummy Circle sanaraga paisa talasi. This game involves an element of financial risk and may be addictive. Please play responsibly and at your own. Phi adugi phajabadu urubada mahakna phi asibu iningba phawrakpadagi insilami. Khudak aduda mahak masak mataw yamna changkhona ningthijabi Masamau tagat tekna ningthibi tanaw rabi leisabi ama onthokre. Matam adumaktada hainau mathak adudagi tenawa ama khonglaklami. Tenawa adugi marol adu mahakna khangba ngamlami. Mataw asida mahak yamnasu ngaklami. Tenawagi maroldi asini. Mafam asidagi kha thangba maikeida lairiba chingjaw asi lanthoklaga umang ama laibani. Umang adugi mayaida khudup yayoiba ama laibani. Kanagumbana khudup yayoiba adubu phangjarabadi nungaina wata padana maning makha tamna tawning bata tawduna hingba ngamgani. Aigi paujel asibu tabiba miyoina khudup yayoiba adu lawsinbiyu. Tinawagi paujel asi tarubadagi yaibi khudup yayoiba adu pambana ngaurami. Maram asidagi mahak mafam adudagi Kha maikei romda chatuna chingjaw adubu lanthoklami. Haibaga tawbaga chingjaw adu hek lanthokpaga umang ama thengnarami. Umang adugi manungda sa kai thengnagani haibagi akiba amata laitana surung adubu koithithirami. Mamai thangda surung adu thengnaduna surung adugi manungda changsilakpadagi mambana makhong thangba thoklamde. Maram asidagi mahak surung mapalda thoklaklami. Aduga Akangba unawana khara khomjinduna nungjaw ani khunduna taknaraga mai hogatlami. Masidagi mahakna u amadagi akangba usa ama theknaba hotnaringai matam masida thauraba tenjai amana magi mathabakta sapu kanna yunglakhi. Masidagi mahak gyan manglaga mafam aduda takhre. Mikup kharagi matungda mahakna taduna lairiba mafam asida Sadan balakpa ningthau macha amadi manai masan khara mafam asida yausilakhi. Masak mataw ningthijarabi nupi amana mahakki tenna panbadagi gyan mangduna lairamba asida mahak yamna nungairamde. Aduga nupi adugi phajaba masak aduna mahakpu sumhatkhi. Ningthau macha asina nupi asibu konungtamna puraklami. Amaibi kaya kauduna yaibibu Phananaba layeng halami. Yaibi gyan laktuna konung asida numit kaya nidi lairami. Ningthau macha asina mapa ningthauda yaibiga luhongba pami haibadagi ningthauna magi machaga yaibiga luhongbirami.
Matam khara makhoi puna nungai yaifana palami adubu ikhang khanghaudana maku ningthau adu hogat kangkhatpa ngamdana yamna kanna narami amaiba amaibi ahaiba kaya kauduna yenghalabasu nabadi pharamde matam asida yaibina tenawana hairak-lamba khudop yayoiba adu ningsinglaklami masidagi mahak ahinda lona hogatuna makhutta khujukhulai mainam paiduna surung aduda chatuna khudop yayoiba adu laurami masidagi khudop yayoiba adugi matengna maku ningthau adubu layinglami matam kaya haukhre yaibi adu mamitta macha amata uramde masidagi mapuroibana mabu tathi tawoina tawba adu khangba ngamlamde mahakna khalami adudi mahaki sadong asidi mitrangna oibanina khudop yayoiba adugi matengna macha unarabasu mahak soidana sigani haibasi khangjarami adubu mahaki imungna pamliba asidadi maning thungalamlage khanduna khudop yayoiba dugi matengna mirolaklami thabum masing suraktuna mahak macha unabaga sirami hek sibaga mahak hanubi ama oina olakpadu ubada mayamna yaibibu hingsabi hairami aduna mahakna pokliba machanupi adusu hingsabi oiragani khanduna angang adusu hatoklaga umang amada hundoklami numit asigi ahingda nong kanna churami matam asida yaibigi oigi khuning thauda siriba khudop yayoiba adu ngalaklami masidagi mahak hinglakhi mahakna wakhal taraklabada manakta mathwai yaudana taraga leiriba machanupi adusu khudop yayoiba adugi matengna hinghalami masidagi ujau amagi manungda mayum oiduna machanupibu yoklami asomdasu ningthaugi machanupa adu atopa nupi thirami adubu mamitta machadi uramdi macha phangnabagidamak nupi makhal makhal laurami amaiba amaibi kaya su tanarami adubu karisu kanabadi phanglamde mapa ningthau laikhidrabagi matungda mahakna ningthau oirami mamitta macha amata udana mahak nongmagi ahal asum oisilakle nongmagi numit amada ningthau adu singhasan mathakta mathwai yamna nungaitana phamduna leirami matam asida masak matau phajarabi nupi ani khak changlakle makhoi ani ubada ningthauna kanano khanduna munna yenglami matam aduda nupi aduna ningthaubu khurumlami nupi ani dugi manungda amana mahak ningthaugi matam amagi loinabi yaibiduni hairaga yaibida thokiba thaudok pumba lirami aduga masada ilamba mitrangi phi adu lokthokduna mai tharami matam asida mahak hanubi onthorakle ningthau adu hauzik waida ningam lakhidre mahak yaibigi makhongda changjaraktuna lale haijarami matam asida yaibina ningthauda machanupi bu sinaramlaga chatkhirami ningthauna phanakanadi khamjabani adubu yaramdana adumak chatkhre chatlamdaigi matamda khudop adusu machanupida piramki ningthauna mi thaduna yaibibu koithi thihanki adubu mathwai yaudraba hakchang oina khongnang makhong amada thingnaki mahakna laikhidaba mafam aduda khubam ama oina saduna mahaki thawaibu irachaki hairang leirang channel na mayamgi damakta pujarakliba phungawari ngasi oinati matang swaita loisinjari hayeng nungai raba phungawari single oinana mayam pulap amuk thengnarasi